sarayawon amuan masurong tukar nga aminudo. Nagkakagawas ang kwarta mga bugos bisan pa ang sinsilyo. Damuan nagala kung may ada na sayaw in aminudo. Sikat good ini nga sarayawon dali sarayaw na kamo. Kay an aminudo nga sarayawon ayunhan kadaman. Bisan maihan na bagahin bago pa diri good na dadaan. Ikang hagiwan buronggan kat balugan katarman takloban. Halitingan samar basta aminudo di nasasapawan. Dito haamon baryo Hermila Marisyo labi na kung patron kadamuhan tao. Dito hanamon plaza ang sarayaw mag-aga kadamuhan na sayaw di naminudo. Pamanod pa rin! Maupay nga nasaya minaminudo. Sige ha! Tirahi! Himana karyangan, himano isko sumayaw ang aminudo. Bisan kalagasan nahira nga duha, sigian paniguro. Hanira pagbirik, nagdungan katumbak, nag-isugiis ko. Naimod-mod ang simod nga nahilabog ang iya pustiso. Basta aminudo, kadaman na sayaw, pirmigod ganado. Labi kun mahusay an igin aado, kamaupay hinduro. Mga iggarala, igin aandam na salit waray problema. Pagsarayaw hala, iandam anigo, di nga ni langgana. Dito haamon baryo, Hermila Marisyo, labi na kung patron, kadamuhan tao. Dito hanamon plaza, ang sarayaw mag-aga, kadamuhan na sayaw, hinaminudo. Dito haamon baryo, Hermila Marisyo, labi na kung patron, kadamuhan tao. Dito hanamon plaza, ang sarayaw mag-aga, kadamuhan na sayaw, hinaminudo. Dito haamon baryo, Hermila Marisyo, labi na kung patron, kadamuhan tao.